Ka hin Halkha Pyusawṭhi an cawlcangh pah timi khi zeitindah tawlrel awk an ṭha lai maw ti si le a leh awk a har tuk hnga dek maw, a leh awk hna ṭha maw ṭha lo dek, leh awk hna ṭha hnga dek maw? Atu Pyusawṭhi hei ti atu bantuk inn bauh le fial kha cu hi cu ana sin i an tactic pakhat si ve. An ni biuha pakhat si ve. Makha ṭha te anmah nih an zuatmi hna si. Khakha si caah mipi zong i ralring ko usih law. Hakha mipi hna a zeidah mah na mah bantuk kha cu nam zong hei tu pah ko hna me u. CDF le CNA lawng rin cu a si kho lo si ta. Mino hna Hakha i ummi hna Hakha nu pawl hi an ra ṭha ngai rua ka ti nutung si zongah patung si zongah. An va le vialte pa pawl vial cu lai le lai cu he an leh hna an vei hna. Kha bantuk hi an hngawng hna lek hna lek hna sala si ko si ta. Inn inn cio ah nam i chia u tu lio ahcun kha bantuk ram cu pingpang thua hna u. Takhan kan miphun hi hiti kan ngah lo ti hi thei hna seh Kawl pawl nih hin. Amah atu Rangoon zong ah si ko. Atu Kawlram khuate kip ah Pyusawṭhi le kha bantuk mifial damiah kha an thlah cang hna cu. An thlah cang hna cu. Ka ṭih lo te khan. A rat le cangka zan ah cu tulio cu ahohmanh i len kai si lo cu aw. Kha bantuk sang mino nan si ah pastor nan si zong an khong cik ko hna me u a zeidah. FIFA upa nan si zong ah ral cu ral si ko. Mah kha kha bantuk kha naite zong ah CDF nih an dawh ko na kha an hnuh ko na kha kha bantuk kan ṭhuat thluahmah ko lai. A zei lei paoh in kan miphun hi kan ral si cio i kan i bawm dih cio lai, kan ṭhuat dih lai ti kha a Hakha lawng lawng si lo atu myo kip ah an chiah cang. A myo kip zongah i ralring hna usih, takhan let hna usih, takhan kan tuah cuahmah ve ko ti te khan leh ka duh ko.